Tuni'n topic lunglut huai mahmah leh i theih ngeingei di ua deihhuai khat sut khawm le chi ihi a. Hiai video pen video dangte sangin sau zaw deuh ding ahi. India a teng i hih man un i tu lel dinmun uh leh i maban dingte uh theihkholh zek hoih i sak ziak a hiai video hong kibawl ahi. Hiai video apat Hinduism bang hi a, tulai a Hindutva kichi bang hi hiam chihte leh BJP thuguk leh a tuppi pen uh bang hi a, bangchituk a lauhuai hi hiam chihte i thei ding uhi. Huaiziakin hiai video en dia kisa na hih leh skip hetlou in hoihtakin ngai inla, na lungsim pe lechin i tenna gam India na muhdan hong kikhek ding ahi. India a private leh sorkar nasemte leh siamsinte adin hiai video phattuamna lianpi tak om dingin ka gingta a, a diakin Pathian nasemte adin manpha diak dingin ka gingta ahi. Hiai video apat i kalsuan ding dan uh i theihkhiak uh le ka lamen ahi. Dr. Ram Punia, hiai pa ahihleh Biomedical Engineering a professor ana hita ahih banah Senior Medical Officer le ana hi a, tulel a Executive Council of Centre for Study of Society and Secularism a President hilel ahi. Hiai pa bel Hindu mah ahi a, himahleh Hindu fundamentalism dodal in ana kalsuan den a, huaiziak leng ahi ding a, vaunate ana tuakin India pawtsan di tanpha a thupiakin le ana om ngei hi. Hiai Dr. Ram Punia in Hindu, Hinduism leh Hindu Rashtra chihte thumal chronology hoihtaka a genna ah hichiin gen hi. Hindu kichi kha religion ana hilouin gam min genna ahi chi hi. Nidangin tumlam apat mite hongpai chiang un Sindhu lui eite'n a min dang khat Indus River chih danin i thei zaw ding ua. Hiai lui a kan uh ngai zel hi. Hiai lui hong kan zel mite pau ah sa sanga ha kizang tam zaw a, huaiziaka Sindhu pen Hindu hong kichi ahi chi hi. Huchiin a gam pumpi hiai Sindhu lui apat tuipi tan kha Hindu hong kichi ahi chi hi. Hiai apat i theihtheih chu Hindu leh Sindhu i chih kibang ahi a. Hindu i chih pen gam genna leh India gama tengte tengteng genna ana hi ahi. Sahkhua genna ana hi masa lou ahi. Huaiziakin hiai i lungsim uah i koih masak ding un deihhuai ka sa ahi. Hindutva thumal ahihleh 1890 lak pek in Chandranath Basu in ana zang khata a, himahleh Hindutva term pen a min thangsaktu ahihleh Vinayak Damodar Savarkar kichipa hi ahi. 1923 laka laibu a bawl Essentials of Hindutva kichi, a nunga Hindutva, Who is a Hindu chih laibu khawng apata hiai thumal Hindutva hong larkhia hi ahi. Huaiziakin Savarkar pen the father of Hindutva chia theihin om hi. Savarkar gen danin hiai Hindutva, Hinduness i chi diam ah pen kha ethnic, cultural and political identity danin a gen ahi. Savarkar gen danin pu leh pa khang apat India a ana om a, a sahkhua leh hiai India mah apata ana kipankhiate kha Hindu ahi chi hi. Hiai a Savarkar gen dan chu Hindu, Sikh, Buddhist leh Jains te kha Hindu diktakte ahi chi a, Muslim leh Christian te gen tel louin Muslim leh Christian te tuam koih hi. Hiai a Hindute laka Sikh, Buddhist leh Jains te Hindu chih dana a laklutna san ahihleh amaute tel lou a Hindute chauh tawm lua leh lian uap zou lou lou di chih ziak hi dan ahi. A lamdang mahmah chu Savarkar pen Hindu kulmut mahmah dia a gintak huai laiin Savarkar in Pathian a om gingta louin atheist ahihdan gen thepthup zel hi. Hiai Savarkar in a laibu gelh a Hindu Rashtra, Hindu Nation, Akhand Bharat chihte a gelhte khawngin mite lungsim zouin a nungin Hindu nationalism leh Hindu Rashtra hong kigen uang semsem hi. Hindutva principle leh philosophy te 2014 apat BJP te vaihawmna nuai ah nasatakin hong kilangkhe ta hi. Atal Bihari Vajpayee hun lai a BJP te vaihawmna ah bel Hindutva ideology huchidan a kilat lam kithei lou hi. Vajpayee bel mi hoih leh mi chitak mahmah ahih ziak leh hi din ka gingta a. Aman bel sahkhua sangin India ana it zaw in, a party pih louh politician tamtakte pahtak leh zahna leng ana ngah hi. Tuin bel Narendra Modi chih Vajpayee toh teh theih ding hi zenzen lou a. Huaiziak leh ahi ding a, Hindutva principle leh philosophy te 2014 apat India a internal politics ah naktakin kilangkhia a, tua kia hilouin i foreign policy tanpha naktakin lamkaih hi. Citizenship Amendment Act bang leh example khat hi ahi. Hindu community, Hindu Buddhist, Hindu Sikh gamdang a buaina leh sawina tuakte Indian citizenship piak ding chih khawng hi ahi. Hiai ah Islam sahkhua zui leh Christian te kigen khalou hi. Hiai Hindutva pen European fascism in a inspire ahi kichi hi. Hindutva leh Hinduism. I theih di ua deihhuai chu Hindutva leh Hinduism kichi kibanglou ana hi ahi. Khenkhatte'n hichiin gen hial ua, Hindutva leh Hinduism pen ki opposite gei ahi chi uhi. Sappau siam mahmah i theih uh Shashi Tharoor in sentence khatin hichiin gen a, Hinduism pen sahkhua genna hi a, Hindutva pen political doctrine ahi chi hi. Hindute mahmah Hindutva hoihsa loute'n hichiin gen ua, Hinduism pen religion of tolerance and acceptance ahi chi uhi. Hindu sahkhua pen gingloute sahkhua ahi a, Hinduism pen a hoih i chihna hi kei leh leh religion of tolerance and acceptance ahihna tampi tak om a, Hinduism hoihtaka suite'n hiai diksa ding uhi. Gindan tuamtuam leh sinsakna tuamtuam accept vek ua, sahkhua laibu leng khat chauh neilouin a tuamtuam accept vek uhi. Hinduism in mi ahihna bangbangin ana accept suk zel mai hi. Shashi Tharoor leh mi tuamtuam Hindutva pomloute'n a genna uah, Hindutva pen Hinduism toh kilehbulh gei ahi chi ua, Hindutva pen doctrine of acceptance leh inclusion hilouin doctrine of exclusion ahi chi uhi. Tulai a Hindu sahkhua zui hileh leh namniamte, Dalits, tribals kichite khong Hindu in simlou uhi. Hiai Hindutva haipihten India pen Hindu sahkhua zuite adi kia ahi chi ua, sahkhua dang zuite pen pokoih uhi. Huaiziakin i constitution toh leh Hindutva pen hoihtakin kikalh kha hi. Hindu mah hi a, Hindu sahkhua hihna diktak theiten hiai Hindutva naktakin soisel uhi. International online conference nasan sai ua, Hindutva hoihsa louin dal uhi. India gam adia mi poimoh leh mi masa Mahatma Gandhi, Sardar Patel, Swami Vivekananda, Bal Gangadhar Tilak, Jawaharlal Nehru, Subhash Chandra Bose, Lal Bahadur Shastri, Bhagat Singh leh a dangdangten sahkhua vaiin mi ana khen hetlou ua, Hindutva ideology ana pompih lou uhi. Amaute adin sahkhua sangin gam itna ana lian zaw hi. Hiai apan i theih di ua deihhuai chu India gam a sahkhua toh kisai a kikou dente, sahkhua dang Islam leh Christian te soisatute leh doudal a kikou dente pen Hindu sahkhua diktak, Hinduism zuitute hilouin Hindutva ideology haipihte hi zaw uh ahi. Sangh based political party kichi RSS, BJP leh VHP i chihte hiai Hindutva ideology a kibulphuhte hi uh ahi. Hiaite kaihza tam a nounoute bel Bajrang Dal, Hindu Swayamsevak Sangh, Bharatiya Mazdoor Sangh, Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad, Bharatiya Kisan Sangh kichite khong ahi uhi. Sangh Parivar a om khalou hileh Hindutva ideology pompihte ahihleh Hindu Mahasabha, Akhil Bharatiya Jan Sangh, the Marathi Nationalist Shiv Sena, the Maharashtra Nav Nirman Sena, the Shiromani Akali Dal te khong ahi uh ahi. Hiai Akhand Bharat i za kha zeuhzeuh di un gintak huai a. Akhand Bharat a chih chiang ua India chauh genna hilouin hiai gam tengteng a genna uh hi ahi. Hiai gam teng Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, Sri Lanka leh Myanmar ni khat India toh gawmkhawm ding chih a tup uh hi ahi. Khenkhatte'n hiai laka Tibet leh Bhutan leh Maldives bang leh telsak lai uhi. Hiai gam teng gawm a Hindu Rashtra bawlkhiak ding chih ahi. A capital dia Uttar Pradesh a Varanasi hi ding, tua mun a parliament bawl ding chih khong ahi. A flag diu toh kisai a hiai chet ahi chih ka thei kei a, ka gen chiang thei kei a. Himahleh saffron color chu hi himhim ding a, hichidan khong hi ding in a ka gingta ahi. India gam pen Hindu sahkhua zuitute gam suahsak ding, huchia Hindu sahkhua zuite'n amau deih dandan a vaihawm di chih ahi. Muslim gam a Muslim ten Sharia law chihte amaute sahkhua dan toh kituak a vai a hawm bang ua, India a leh Hindu ten tua dan vaihawmna bawlkhiak di chih lunggulh uh hi dan ahi. Hindu Rashtra capital dingin Uttar Pradesh a Varanasi mun hihsak ding chih khong a thupukna uh ahi. India capital na tawm New Delhi apat Varanasi a bangziak a khek ut ahi ua chih bel ka thei kei a. Himahleh ka gintak chu hiai Varanasi pen Hindute adia mun poimoh mahmah ahih ziak hi dingin ka gingta hi. Ganga lui ah khelhna sawpsiangna dia va kidiah chihte kia hilouin, huai sang a thuk zaw chu a sahkhua gindan ua Varanasi mun a mi kuahiam a sih khak a leh a kha in hotdamna ngah in rebirth om nawnlou in cycle of birth apan suakta thei chi uhi. India in zalenna a ngah ma in India ah Hindu leh Muslim kumpi tampi tak ana om ua. Tua hun lai in Hindu kumpite'n amau sahkhua zui teitei dingin a gam sung ua mi omte ana force ngeingei lou uhi. Huaiziakin hiai Hindu Rashtra concept pen sawt nailou apat hong kipan khia ahihdan chiang mahmah in hiai ngetna hong hat deuhdeuh ding leh a bang ahi. Nepal in democracy a muh ma 2008 kum tan kumpi vaihawmna nuai ah ana om in Hindu gam ana hi ahi. Political party tuamtuamte thulimlouh ziakin kum tampi tak paita apan Nepal ah buaina om den a. Tuin a gam vaihawmtute thulimlouh ziakin kumpi vaihawmna deihzaw tampi tak om nawn ua, Hindu gam suahsak utin kiphinna bang nei sek uhi. Rashtriya Prajatantra Party in Nepal pen Hindu gam suahsak nawnna dingin a lamzuihna ana nei uhi. Kumpi vaihawmna deih party ten a PM uh Pushpa Kamal Dahal kiangah ngetna ana pelut hial uhi. Hiai ngetna pen ngaihsak a a om kei leh nasataka kiphinna pat dingin leng gen uhi. India ah Narendra Modi makaihna nuai a BJP sorkar 2014 apatin hiai Hindutva agenda te a gial diktak nasatakin hong kilang khe ta hi. A kalsuanna te uh tamkhop gen ding om hi. Ayodhya a Ram Mandir. Hiai toh kisai a theilou i om kei ding a, a mun toh kisai Muslim leh Hindu te nasatakin a kituh den ua. Hindu leh Muslim kikal ah kimuhdahna leh kisiatna liantak ana om hi. BJP sorkar vaihawmna nuai ah chu CBI, ED leh income tax leh agency dangdangte BJP sorkar in a ut dandan in a zang zel a. Tua tan kia hilouin Supreme Court leh BJP ten a kaihtal hun uh om tham hi. Huchiin Supreme Court thupiak dungzuiin Ram Mandir chu lamkhiatsakin om a. Huai a Ram Mandir a honna neih hunin Narendra Modi in a hichiin a gen zomah hi. Ram is the faith of India. Ram is the foundation of India. Ram is the idea of India. Ram is the law of India. Ram is the prestige of India. Ram is the glory of India. Ram is the leader and Ram is the policy. Hiai ana gen hi. Ram Mandir a kilamkhiat chauh hilouin, hiai a Narendra Modi in a thil gen bang leh hoihtakin sut le, Narendra Modi hihna leh Hindutva ideology kimuchian mahmah mai hi. Biakna mun kituhna. Narendra Modi makaihna nuai a BJP sorkar hong om apat Hindu leh Muslim te kikal ah biakna mun kituhna tamtak piang khe ta hi. Sisan kisuahna tanpha ana tung sekin mun tamtak ah buaina ana piang ta hi. Hiai toh kisai ah ei Christian te hon sukha khollou bangmah leh Muslim te adia mun poimoh taktak te sukha sek a. Tuate kia hilouin India in gou a a neih, khovel pumpi in a hon theihpih leh hoih a sak mahmah uh Taj Mahal tanpha Hindu ten nidang a amau biakna mun ahi chiin ana tuh sawm uhi. Muslim kumpite bawlkhiakte suhchimit sawmna leh history khek sawmna leh lian mahmah hi. Mun min khekna. State tuamtuam a Hindute vaihawmnate ah nidang a Muslim kumpite hun lai, ahihkeileh British te hun lai, ahihkeileh Congress te hun lai a gam min ana kipiate, institution minte lampi minte khong khek di chauh ngaihtuah in, amau deihdan minte ah BJP te'n a khek khek mai uhi. History khek sawmna. Indian history apat Mughal kumpite toh kisai kigelhte lakkhiak sawmin naupangte school laibute khek uhi. Mughal kumpi i chihte kha Muslim kumpite hi uh ahi. Huaiziak a Hindu te'n amau sahkhua tawisang utna leh sahkhua dang muhdahna ziak hi ahi. Hiai dan a a agenda uh hoih hetlou semsuah dia sun leh zan a nasem ahihman un thil tamtak leh a khek zoh uh leh om ta hi. Jammu and Kashmir phelkhapna. BJP sorkar in Article 370 lakhia in Jammu and Kashmir hon lok ek ua, state khat hi lai pen UT nih in hon khen uhi. Khat Jammu and Kashmir hi a, khat pen Ladakh ahi. Jammu and Kashmir state pen phelkhap a hoihna om thou mahleh Amit Shah leh Modi thilhihdan diklou tam khop om a, tuate ziakin pahtak huai hetlou uhi. Hiai bang leh Hindute maban ding etna hi ahi. Anti-conversion law. Hiai pen Hindute'n Muslim leh Christiante a targetna uh ahi. India dan bupi zuihlouhna ahih banah, India in British te khut apan zalenna a ngah tunga dan ana bawlte khek lamdang a om toutou ding ahihdan leng kilang hi. India state tamtak ah hiai anti-conversion law amau hoihsak dan chiatin bawl ua, sahkhua khat apat sahkhua dang a lut pen suangkulh tan theihna suakta hi. UCC chih, Uniform Civil Code. Uniform Civil Code i chih India a mi tengteng in dan a kibang i zuihkhawm vek ding uh chih ahi. I ginna leh sahkhua toh kisai hiai dan in a sukkhak ding a om ziakin hiai pen Muslim leh Christian te adin deihhuai hetlou hi. Sahkhua toh kisai a zalenna i neihte uh lakmangsak a ki om dekdek ta chu hi ahi. Yoga. Hiai yoga toh kisai bang leh BJP sorkar in school a naupangte leh office a sepna munte nasan a sinsak mawk ta uhi. Ei lamte lah i mawl luat ziak uh i chi diam ah exercise chi khat dan khawng a ana kikoih mai in yoga hih poisakna neilou tampi tak ki om thepthup hi. Hiai yoga bel Hindute biakna toh kisai ahihmanin Christian ten i hih hetlouh ding uh hi ahi. Amau biakna a hon pilutna uh hi ahi. United Nation na tawm Narendra Modi in thu zoh zouin kum teng a June ni 21 pen International Day of Yoga danin UN General Assembly in hon puang khe zomah a, poi petmah hi ahi. School a Hindu sahkhua thu kisinsakna. Hiai bang leh eite lak a om nai khol kei mahleh, maban a ei lak leng hong tung thei gige thil hi ahi. Hindu prayers leh mantras chihte kisinsak pen Hindu student te lak kia hileh thu khat ahi a. Sahkhua dangte leh force a sinsak a, amau gindan a kaihlut sawmna pen deihhuai hetlou hi ahi. Hiai limte bang en leh, hiai Uttar Pradesh a Bahraich kichihna mun ahi a. Hiai a Hindu teacher Nidhi Maurya in a student Muslim te khong force a Hindu te prayers, Gayatri mantras, Saraswati Vandana leh Pratahkal prayer i chihte by heart sak teitei chih dan ahi. Hiai Uttar Pradesh a Mushrik mun ahi a. Hiai a teacher nu uh Sammi Shukla in Hindu hymns te a student te Hindu dawi lim mai a sinsakna pia hi. Hindu te gamdang apat laklut di. Pakistan leh gamdang a Hindu soisakna tuakte India a laklut a citizenship piak di chih khong leh gengen uhi. Khovel a India kan a mihing tamna omlou a, huchih lai a India in gamdang apat Hindu kichite laklut lai ding chih pen Christian leh Muslim te kia adia deihhuai lou ahi kei a, ngaihtuahna nei thei a kua a kua adia thil kipahhuai hetlou hi ahi. Himahleh Hindutva ideology hoihlou tak haipihte adia thil deihhuai mahmah hi zel ahi. Defence hih hat di. Defence lam toh kisai BJP sorkar in awlmoh zaw a batna om tham a, hoihtak a ka sut vengveng chiangin India sepaihten leh Congress sorkar sang a BJP sorkar pen pakta zaw uh ahihdan hun tamtak ah muh theih in om hi. India bel sepaih thahatna ah muanhuai mahmah ta a, khovel pumpi a a lina a om hi. Lenna toh kisai ah Tejas MK1 bawl zou ta, Tejas MK2 leng bawl lellel a, hiaite 4.5 generation fighter hi a, hiaite sang a hoih zaw, radar in leh a detect theihlouh AMCA fifth generation fighter leng sawtlou nung in a hon zou ta ding ahi. Hiai AMCA bel fifth generation kia hilou a, 5.5 generation hi lai ding a kibawl hi ahi. A neu nounou te gen lou in, a lian deuhdeuh te tamlou gen lai leh. Navy te a dia aircraft carrier leng thum bek neih sawm a, tulel in a nih nei lel a. Hiai aircraft carrier bel khovel a gam om tengin a mawk neih zoh thil hilou a, a nei zou tamlou chikte lak a India tel ban hi. Gam changkang leh hat taktak i chihte, Russia leh France te nasan in leng khat kan nei zou lou hi ahi. Intercontinental Ballistic Missile, Agni series, Agni 5, Agni 6 i chihte khong, Cruise Missile, BrahMos te khong, Defense System S-400 leh India in a bawl lel galvan te khong i et chiangin, tuban kum 10 khong nung in chu India nak hat lou mahmah ta ding ahi. Hiai bang a India hong hat chiangin gamdang ten India mitmei veng deuhdeuh ding ua, khovel a India thu pai deuhdeuh ta ding hi. Hindutva support ten hiai bang a India a hong hat ding kal ngaklah petmah uhi. A ut tenten uh ahihleh Pakistan apat POK, Pakistan Occupied Kashmir lak kik ding, China apat Ladakh a China occupied na munte lak kik ding chih khong ahi. Amit Shah in Parliament a POK toh kisai sentence khat leh nih a gen khak bang leng kinak pah lou tel uh hi ahi. Jawaharlal Nehru hun lai apat Congress government in defence lam sangin development lam ana focus deuh uhi. Huai bang zadah in tuni tan Congress sorkar gensiatna leh kouna in zang den uhi. Defence pen ngai poimoh lou hi lou in, a gam a zawn luat ziak a deih bang a Congress in defence lam ana puah zoh louh khong gam it lou chi'n a Congress te demna din zang zel uhi. Tun ahihleh India pen khovel pumpi a fastest growing economy hita a, galvan leng deihdeih lei zou zetzet ta hi. Tua BJP ten defence lam hon pi bawl pen uh kipahhuai lou mahleh, a agenda uh Hindutva ideology paipihna khong ahihmanin, a lehlam ah kipahna bukim theilou hi. India hat di, huchia gam kek dingin Hindu Rashtra bawlkhiak di chih a lunggulh uh hi ahi. Bawng tawisanna. Hindu ten bawng pen nu bawl in bawl uhi. Amaute muh in bawng pen chiangin va khen kha hiam ahihkeileh suang hiam in va deng kha lele, ei hon khen lum mai ding dan uh ahi. Bawng bia a mai a kun a pak khi a awksak kia uh hun sa lou a, bawng adin hospital leh ambulance tanpha BJP sorkar in a bawlsak lai uhi. A mihing hihpih mahmahte uh sangin a bawng a poimoh ngai zaw ua, Narendra Modi sorkar hong om apat bawng thupi bawlna nasatakin hong uang semsem a, bawng thahkhamna leh state tamtak ah omlou hi. Constitution khek sawmna. Dr. B R Ambedkar chairman hihna nuai a Indian Constitution ana kibawl suah pen bang khek sawm in panla la mai uhi. Dr. Ambedkar in gamdang 60 lak di velte Constitution te kaikhawm a hoihtaka a study nung a hong kibawl khia Indian Constitution pen India adin hoih lua mahmah in soiselna ding om hetlou hi. Khovel pumpi a Constitution sau pen i chi diam, lian pen i chi diam, India in i neih i hamphatna hi ahi. Hiai pen Hindutva haipihten a khek sawm uh thil haihuai leh Christian te adia thil lauhuai mahmah chu hi ahi. Tulai a Indian Constitution khek dia a kisaksak uleh khamhuai i sak mahmah lai un, Hindu Rashtra adi Constitution thak bawl dia ana kisak khin tham ta uh ana hi zomah uhi. August 13, 2022 pek in hiai toh kisai Hindustan Times ah ana kigelh khin ta hi. Uttar Pradesh State a Varanasi mun a Shankaracharya Parishad kichi hiai pawlte President Swami Anand Swarup kichipa gendan in hiai Constitution pek 750 khawng ahi a, Shambhavi Peethadhishwar etkaipihna nuai ah mi 30 khawngten draft uh chi hi. Hiai Constitution in nam leh zat tuamtuam leh sahkhua tuamtuamte hiai Hindu gam ah ten phal ding a, Hindute hamphatna tan bangbang amau leh tang ding uh chi uhi. Hilehleh Hindu sahkhua zuilouten bel vote nei theilou ding uh chi ahi. Hiai a vote nei theilou dite ahihleh Christian leh Muslim te chihna ahi. Christian leh Muslim ten school leh college te ah laisin thei ding ua, private leh government ah sepna nei thei ding ua, business leh a ut ua leh bawl thei ding ua, hilehleh vote nei theilou ding uh chi ahi. Vote nei thei Hindu ten leng kum 16 apat vote khe thei pan ding ua, kum 25 a phak masiah uh ki candidate theilou ding uh chih dan ahi. Parliament member 543 hi ding chi ahi. Hiai constitution thak in British hun lai apat dan tutan a kizui khate phiat mang vek ding chi ahi. Mi tengteng in sepaih training a lak teitei uh ngai ding chih leh a dangdang tam khop om mahleh va gen vek zoulou ding i hi. Hiai a constitution uh draft na ah senior Supreme Court leader, defence expert leh scholar khong tel uhi. Christian te maban. I tenna gam India pen Hindu kivaihawmna gam hong suak leh eite adin bangzah ta in a haksa dia? A thuak masapen di chu Christian leh Muslim te kihi ahi. Lamdang i sa di ua mah hiai hon gen leng, Christian leh Muslim te kia in thuak lou di in Hindu ten leng thuak kha lai ding uh ahi. Hindu te lak ah liberal Hindu, Hindutva pom lou a Hinduism pomte i chi ding a, leh den lam a i gen Dalit, hiai tribal i chih nam niam ten leng nasatak a thuak kha ding uh ahi. Sri Pundrik Goswami in hichi in gen hi. Hindustan i chih hiai dan ahi chi a, Himalaya tang apat tuipi kikal a gam om a teng mite tengteng chu Hindu ahi chi hi. Ganhingte nasan leng Hindu ahi chi a, hiai mun a thoukang omte leng Hindu ahi ua, lung omte leng Hindu ahi ua, mihing om tengteng leng Hindu hi vek ahi chi hi. Hindu gam ngetna om den ahi a, BJP ten vote tam taktak mu a hiai tan central sorkar a vai a hawm bang uleh Hindu Rashtra deih a tam ziak ahi. Hindu Rashtra chia a kikou chiang un a neu a lian a tek a khangte lungsim zou in zou mai ua. India gam a BJP te vaihawmna bangchituk in hoih kei leh leng BJP te mah vote souhsouh zel mai uh hi ahi. Yogi Adityanath theilou leng i om khol kei di ua, Christian te adia mi lauhuai ahihdan theilou leng i om kei ding. Narendra Modi nung a hiai pa Prime Minister a hong pan khak di lau a lungmuang hetlou a om, Pathian na ka seppih India ka lawmte tamtak om uhi. Hiai Yogi Adityanath in chu hichi in a gen muanmuan mai ahi. India Hindu gam ana hi a, Hindu gam ahi a, Hindu gam ahi den ding chi hi. Hiai dan kampaute Hindu kulmutte adin zak nop mahmah a, mite kipaksak in, mite lungsim leng zou mahmah hi. Tulai khovel ah Hindu Rashtra pen BJP politician te adia vote muhna dia hoih mahmah ahi a, mipite'n leng Hindu Rashtra a om kal ngaklah mahmah uhi. I maban ding uh i et chiangin lungkhamhuai deuhdeuh ding a bang hi. India lah sum leh pai a hausa deuhdeuh, sepaih thahatna a la hat deuhdeuh, nidang a gam changkang leh hat mahmah i chihte nasan in leng India mai et mahmah hita. US nasan in leng India mitmei veng panpan ta. UN a leng permanent member hihna piak a a omna dia India kiphin ngam ta. Hiai dan a India a hausak deuhdeuh leh a hat deuhdeuh a, khovel a a thu a pai deuhdeuh pen kipak lou i hi zenzen kei a. Hilehleh hiai Hindutva ideology haipihten India a Christian te a hon bawl gentheih hun ua, gamdang i muan mahmah Christian gam i chihten leng hon gum ngam nawnlou ding uh chihna suakta hi ahi. Eite adia i maban ding uh lungzinhuai mahmah hi ahi. Nidang khawngin India a Christian te soisakna toh kisai genkhiak a a om chiangin gamdangte kam khat khawng hong pau zek uleh India sorkar ling pah a. Hilehleh tuni chiang a gamdangte hong pau ngam nawnlou leng hi sim ta ahi. Pau le uleh BJP sorkar thupi kou internal matter ahi chia zou geih ding uh bang ta hi. Maban chu mangbathuai ahi. Hindu Rashtra hong om taktak leh India i khosa ngam lai diam? Ngaihtuah sau din hoih ka sa. A tawpna din hiai ngaihtuah ni. India ah siam i sin hia? India ah sepna i nei hia? India ah politics i sai hia? India ah Pathian na i sem hia? Hiai Hindutva ideology haipihte kalsuan dan i theih kei leh den chiang a a thang ua awk kha ding i hi. A thang ua i awk nungin suahtakna lampi tawm mahmah kha ding ahi. Hiai Bible tang mangngilh kei ni. Melmapa pil tak a kalsuan ahi. Huaiziakin ei leng Pathian muang kawmin pil kiukiau in a kalsuan ni. Midangte'n leng hiai video et di na deihsam a leh ana share sawn in. Kipak e.